que te estoy diciendo es que tú tienes que poner tus ojos en la palabra de Dios. What I'm telling you is you got to place your eyes in the Word of God. Dice que el siervo fue It says that the servant went y miró hacia el mar and he looked towards the sea y regresó and he returned con una noticia. with some news. Estoy mirando, I'm looking, pero no veo ninguna but evidencia I don't see no evidence de la respuesta a tu oración. of the answer of your prayer, Elijah. Pero Elías But Elijah, siguió orando. he continued praying. Lo que pasa es que muchas veces que nosotros What happens a lot of times is that many of us, es que oramos una vez we pray one time y nos olvidamos de seguir orando. and we forget about continuing praying. Aleluya, oramos We pray y como no veo la respuesta inmediata, because I don't see the answer right away. me canso de orar por lo I mismo. get tired of praying the same thing. Pero Dios dice But God says, que insista, insist. que tú tienes que seguir insistiendo. You need to keep insisting. Jesús sabía la clave. Jesus knew the key. Jesús le dijo a sus discípulos y Jesus told his le disciples, dijo a la and gente he told the people a través de una parábola through a parable de una mujer about a woman. que tenía una necesidad, She had a need, perdón, un hombre que tenía a necesidad man who had a need, y fue y tocó a la casa de un juez and he went and knocked on the door of porque a él judge. quería que le hiciera He justicia wanted justice to be y done. el juez no quería The contestar judge didn't want to porque answer era tarde en la noche, because it was late at él no night. se le quería He didn't levantar, want to wake up. pero este hombre no desistió This man didn't de resist. seguir tocando la He puerta continued knocking on y the siguió door. tocando, He continued knocking. siguió He insistiendo continued de tal insisting manera in such a que way el juez se molestó tanto that the judge got so que dijo, voy upset. a tener que contestar a este He hombre said, I'm going to have to answer this para que me man deje quieto. so that he can leave me O lo que alone. Dios te está What diciendo God is telling you, que tú tienes que you insistir, need to tú insist. tienes que insistir, You need to tú tienes que insistir, You need to tú tienes que insistir, tú tienes que seguir pidiendo hasta que Dios diga a sus ángeles, es hora de servir, es hora de contestar, es hora de darle la petición. Oh, aleluya. Elías siguió orando, Elijah continued praying. envía nuevamente a su siervo He sent his servant again, y él mira hacia la and he mar. looks towards the sea. Y mientras su siervo está corriendo And as the servant is running y mirando, and looking, Elías está orando. Elijah is praying. Tú solamente tienes que continuar orando, You hermano. only have to continue praying. Cuando tú tienes una palabra de Dios en tu When you vida, have a word of God in your spirit, lo único que tú tienes que hacer the es only thing you need to do is seguir orando. continue praying. Si Dios te dio la palabra, If God gave you the word, tú recibiste esa palabra, you receive that word in your spirit. sencillamente sigue orando. Simply keep praying. Porque si ya Dios lo dijo, Because if God said ya está hecho. it, it is done. Lo que necesita es la manifestación What it needs is the de la manifestation palabra que Dios of te the dio. word that God gave Por you. eso te digo, That is why I haz tell como you Elías, to, like Elijah, sigue orando, keep praying. sigue orando. Keep praying. Daniel oró por 20 días Daniel prayed for 20 y days. no vio ninguna evidencia He didn't see any de que evidence Dios lo había escuchado. that God had heard Pero him. dice la Biblia But the Bible que al says 21 día that on the 21st llegó day, un rompimiento. there was a breakthrough. El ángel Miguel, The angel el Miguel, guerrero Miguel, the warrior Miguel, rompió en batalla. he refrained from Aleluya, con battle aquellos principados. against those Y mientras principalities. él peleaba, And as he fought, Gabriel el mensajero Gabriel the le trajo messenger, la respuesta a he Daniel. brought the answer to Daniel. Es que te voy a decir algo. I'm going to tell you Aleluya, something. muchas veces cuando tú estás orando, Many times when you're cuando tú praying, estás pidiendo a Dios when por you're tus asking hijos, God for your tú children, estás pidiendo a Dios para que te libere, when you're cuando asking tú God to estás orando a deliver Dios you, por tu matrimonio, when you're praying hay for your demonios, marriage, there are demons, hay espíritus there contrarios a are Dios spirits opposite que to quieren God. detener la respuesta. They want to hold back the Aleluya, y se answer. meten en el camino. And they get in the Aleluya, way. pero si tú sigues But if you keep praying, como Daniel siguió like orando Daniel continued y praying, siguió orando he kept y praying, siguió orando he kept praying, y había unos there principados were some que no principalities. dejaban que su contestación They did llegara. not allow the answer to get there. Oh my God, oh my God. Había unos principados luchando, There were some principalities struggling, no para que su oración llegara, not for his prayers to porque reach. ya la oración había llegado. The answers the prayer already has reached. Lo que estaban luchando los principados What the principalities were era que fighting, la respuesta they llegara. were for the answer to get Oh my there. God, estoy diciendo, I am saying, estoy profetizando I am prophesying. que alguien aquí está orando. Somebody here has been Está praying. orando
está allá. The answer Lo que is pasa es que there. hay What principales happens is that que no quieren que tú recibas they la don't want you to receive the liberación. deliverance. No recibas tu They don't liberación. want you to receive Pero en your el nombre de deliverance. Jesús, But in the name of sigue Jesus, clamando, keep porque crying. Dios enviará a sus God will ángeles. send his angel. ¡Oh, aleluya! Esa respuesta That answer, ya está. it's already there. Pero yo profetizo sobre esta casa. But I prophesize over this house. Aleluya, profetizo sobre tu espíritu. I prophesize over your En spirit. estos 7 días próximos, In these next 7 days, obando cotorbocenda, tus oraciones, your tu prayers, contestación, your ya answer, está. it's La vas there. a recibir. You're gonna receive it. La vas a recibir. You're gonna receive La vas a it. recibir. You will receive it. Aleluya. Oh my God. Dios hará todo lo necesario God will do everything necessary para que la respuesta llegue a ti. for the answer to reach you. Si tú no te rindes, If you don't give up, no te rindas. don't give up. Continúa orando, Continue praying. continúa adorando, Continue worshiping. continúa confesando la Continue palabra, confessing the word. continúa diezmando, Continue tithing. continúa sembrando, Continue sowing. continúa, aleluya, cantando y danzando. Continue singing and dancing. No permitas que el diablo te vea sudar. Do not allow the devil to see you sweat. Aleluya. Esa es una terminología inglesa That is an English que terminology. dice don't sweat. Says no sudes. Es como que no te esfuerces tanto. Don't do so much effort. Don't sweat. No lo sudes. Lo que estoy diciendo, no dejes que el diablo te vea como que tú estás desesperado. No, Don't allow the devil to see you like you're desperate. déjale ver que tú estás tranquilo. Let him know that you're at peace. Tú sabes que tu respuesta ya That viene. you know that the answer's on its Porque tú way. comenzaste a oír el sonido de la lluvia. Because you didn't think you were going to hear the sound of Porque the no la estás rain. viendo, But now you're saying, pero la estoy escuchando. I'm not seeing it, but I'm No hearing estoy it. viendo mi respuesta. I'm not seeing my Yo answer. sé que viene. But I know that it's on its Viene way. de camino. It's on its way. Déjame decirte, Let me tell you, tardanza no es negación. when it's delayed, that doesn't mean that it's denied. No creo porque tu respuesta no ha llegado todavía. Don't think that because you haven't received your answer, Es que Dios te negó la respuesta. it's that God denied you the answer. Abraham le tomó 25 años para ver su respuesta. It took Abraham 25 years to see his Pero answer, no fue negado. but it was not denied. José le tardó 15 años, It took Joseph 15 years, pero no le fue negado. but it was not denied. Lázaro estuvo 4 días muerto, Lazarus was 4 days dead, pero no fue negado. but it was not denied. Aleluya, la Biblia dice, The Bible says, aunque la visión tardará por un tiempo, even though the vision may delay for some time, pero se apresura hacia el fin but it's getting close to the y end, no mentirá. and it will not lie. Aunque tardare, Even though it may be delayed, espéralo, wait for it, porque sin duda because with no doubt, vendrá it shall y come, no tardará. and it will not be late. Aleluya, la Biblia dice, The Bible says, Dios no es hombre God is not a man para que mienta, to lie, ni hijo de or hombre son of man para que se arrepienta. to repent. Él lo dijo He said it, y no lo hará. will he not do it? Él habló He spoke, y no se ejecutará. will it not be En done? otras palabras, In other words, si Dios lo dijo, if God said it, está hecho. it's done. Como decíamos en Puerto Rico, Like you said in Puerto Rico, ponle el sello, put the seal, ponle el sello, put the porque seal, ya está hecho. because it's done. Oh my God, cada vez que tú oras, Every time you pray, tú estás haciendo presión en el mundo espiritual. you're doing pressure in the spiritual world. Y estás llenando las nubes You're filling up the clouds que van a traer that are going to bring la lluvia de bendición the sobre rain of blessing over you. Aleluya. Aleluya. Oh my God, siento un gozo en mi alma. I feel a joy in my soul. Yo no sé, pero en las películas esas de Western, de los vaqueros y los In indios, those Western movies, aleluya, cuando había sequía, when there was drought, los indios comenzaban a bailar. the Indians began to dance. Para que la lluvia bajara. So that the rain could come. Aleluya. Oh my God. Ellos lo que estaban haciendo Like what they were doing era con su danza, with their dance, con su grito, with their shout, estaban cargando they were carrying las nubes the clouds de agua. of rain. Mientras ellos creían As they que thought mientras más cantaban, that the more they sang, mientras más the danzaban, more they danced, mientras más gritaban, the more they más shouted,
rayos a salir lightning began to y come, lluvia a caer. and rain will Oh, yo no fall. sé si tú entiendes lo I que don't te know if you estoy diciendo. understand what I'm telling you. Oh, pero yo necesito a alguien hoy aquí. I need somebody here Aleluya, today que le crea a Dios. that they believe Que God. está escuchando la lluvia. They hear the Que se rain. atreve a abrir su boca. Que se atreve a levantarse sobre sus pies. Aleluya, y adorar a Dios. Y decirle, yo sé, Señor. Yo sé, Señor. Yo sé, Señor. Nosotros no oramos We don't pray porque nos da la gana. because we feel like it. Yo no oro porque me da la gana de orar. I don't pray because I feel like it. Yo no oro porque es el deber del cristiano orar. I don't pray because it's the duty of a Christian to pray. O porque eso suena como una linda idea. Vamos a orar. It sounds like a good idea. Let's pray. Oramos We pray porque tenemos un objetivo because we have an objective que solamente entendemos que lo podemos alcanzar, that we understand that we are only able to reach que it. solamente lo podemos ganar, We are able to gain it. que solamente lo podemos conquistar We are able to conquer it a través de la oración. through prayer. Todavía ella estaba orando Elijah was still praying con su cabeza entre las rodillas. with his head between his knees. Déjame decirte, la oración es un negocio serio. Let me tell you, prayer is serious business. Este es un negocio serio. This is serious business. Es un trabajo difícil. It is a difficult task. Alguien dijo una vez, Someone said one time, muchos cristianos oran tan tibios, many Christians, they pray so warm. oran con tanta indiferencia, They pray with so much indifference. oran con tanta incertidumbre, They pray with so much uncertainty. que no van a reconocer cuando la respuesta They're not going to recognize when the answer a sus oraciones le llegue. of their prayers comes. Oh my God, no, it's not here. Yo sé que no está aquí. Yo sé que no es aquí, yo sé I know it's not here. que Elías siguió orando. Elijah continued praying. Ahora el siervo le trae otro reporte negativo, Now the servant brings another negative report. pero Elías siguió orando. Elijah kept praying. Regresa al mar, Go back to the sea. ven, mira de nuevo, Go look again. como diciéndole, pasa más tiempo en la palabra. Like saying, go spend more time in the word. Aleluya, porque la palabra significa el mar. The word said means sea. Donde Elías le está diciendo, mira el mar. Elijah said, go look at the sea. Aleluya. Ahora le dice, ve nuevamente. He says, Mira. go again and look. Y cuando mires, And when you look, entonces ven y dime lo que tú ves. then come and tell me what you see. Y dice que a la séptima vez, It says that the sixth time, el siervo regresa con el reporte. the servant returns with a report. Y le dice, And he tells him, mi señor Elías, my Lord Elijah, miré profundamente hacia el I mar. look deep to the sea. Y le dice aquí He says here, que se ha levantado una pequeña nube, a small cloud is there, como la palma de una mano. like the palm of a hand. En otras palabras, In other words, había una palabra pequeña there was a small word que vino hacia mí. that came towards me. Vino una palabra de la palabra. It came a word from the word. Vino una palabra rema. It came a word rema, Una palabra específica. a specific word Para un propósito específico. for a specific purpose, Para un tiempo específico. for a specific time. Dile al que está a tu lado. Tell the person next to you, Lo único que necesitas the only thing you need es una palabra. is a word. Si tú tienes una palabra, If you have a word, tú puedes pasar la tormenta. you can go through the Si storm. tú tienes una palabra, If you have a word, tú puedes danzar en el horno de fuego. you can dance in the burning Si tú fire. tienes una palabra, If you have a tú word, puedes dormir como un bebé you can sleep like a baby en el foso de los leones. in the lion's Si pit. tú tienes una palabra, If you have a tú word, puedes ganar you can call. al hambre. You can call hunger. Tú le puedes ganar al You hambre can win hunger con un poco de harina y with aceite. a little bit of wheat and Si oil. tú tienes una palabra, If you have a tú word, puedes
personas. Just 3 people. Toca y dile. Tell them. Lo único que The only necesitas thing you need es una palabra. is a word. Ahora dile, yo tengo una palabra. Tell them, I got a word. Yo tengo una palabra. I got a word. Aleluya. Oh my God, vamos a ser aquí todos. Amado Jesús. Santo Jehová. Aleluya, yo no sé. I don't know. Aleluya, se ha puesto una lupa. Have you ever used like a magnifying glass? Aleluya. Amén. ¿Usted lo ha visto así? Have you seen the magnifying Las cosas glass? se ven grandes. That things look big. Aleluya. Amen. Aleluya. Eso es lo que es la fe. That is faith. La fe. Faith. La fe ve las cosas hechas. Faith sees already things done. La fe ve las cosas grandes. Faith sees things big. Aleluya. Aquel niño vino con una canasta. That child came with a basket. Aleluya. Con 5 peces y 2 panes. 5 fishes and 2 breads. Aleluya. Los discípulos miraron The disciples looked. y vieron solamente eso. They only saw that. Pero cuando miró el autor y consumador de la fe, But when the author and the consumer of faith looked, él vio alimento he saw food para 5,000 hombres. for 5,000 men. Aleluya. Lo que estoy diciendo es What I'm telling you, ponte la gafas de la fe. put on the glasses of faith. No mire con tus ojos naturales. Don't look with your natural eyes. Mira con los ojos de la fe. Look with your eyes of the Y faith. tú lo vas a ver hecho. You will see it done. Oh, no sé qué- yo no sé cómo Dios lo va a hacer. I don't know how God is going to do it. Tú estás orando por tu matrimonio. You've been praying for your marriage. Yo no te voy a decir cómo Dios lo va a hacer. I'm not going to tell you how God is going to do it. Pero sé que Dios lo va a hacer. Yo no sé cómo Dios va a traer a tu esposa a tus pies. I don't know how the Lord is going to bring your husband to your Pero yo feet. sé que Dios lo va a hacer. But I know that God is going to do it. Yo no sé cómo Dios va a sacar a tus hijos de la droga. I don't know how the Lord is going to Pero take yo you sé que from the Dios lo va a drugs. hacer. But I know that God is going to do it. Oh my God. No importa, no le diga al Señor It doesn't matter. Don't tell the cómo Lord lo haga. how to do it. Deja que Dios lo haga. Let Him do it. Dile, Señor, yo creo en ti. Say, Lord, I believe in Tú you. lo vas a hacer como tú You're quieras. going to do it how you Pero want. hazlo, Señor. But do it, Lord. Hazlo, Señor. Do it, Lord. Hazlo, Señor. Do it, Lord. Aleluya. Aleluya. Yo tengo 10 hijos. I have 10 children. Amén. No se asusten. Don't get afraid. Aleluya. 10 hijos, 23 ya. 21 to on the way. 21 y tú on the way. Amen. Oh my God. I'm a blessed man. Soy un hombre bendecido. Pero mis hijos, But my children, aleluya, por asuntos que no tienen importancia en este mundo, for